Дагьал церегӀан къоялъ Ахвахъ районалъул Ингердахъ росулъ букӀана дандчӀвай Украиналда рагъда вукӀарав нижер ракьцояв Шихшаев АхӀмадилгун. Росдал администрациялъ, гьединго жамагӀаталъ кӀудияб дандчӀвани гьабуна гьесда, гьединго гьенир рукӀана школалъул цӀалдохъабиги, садикалъул гьитӀичалги. Гьениб рагӀи, тӀоцебесеб рагӀи кьуна школалъул директор Къураев МахӀачие, хадуб росдал администрациялъул бетӀерасул заместитель ГъазимухӀаммадов Шарапудине, гьединго МухӀаммад ХӀамзатовасе, киназул цӀар абичӀониги, росда кинал гӀахьаллъарал кинацаго. Хадуб рагӀи кьуна АхӀмад Шихшаевасе, гьес абуна, хадуб бергьенлъиги босун, жив тӀадвуссараб мехалъ гьадинабго дандчӀвалда нилъ рукӀине ругила. Встречи с участником специальной военной операции на Украине Шихшаевым Ахмедом Ибрагимовичем объявляю открытой. Добрый день, земляки! Здравствуйте! Сегодня наша школа проводит встречу с нашим односельчанином, участником СВО Шихшаевым Ахмедом Ибрагимовичем. Слово для приветствия участника СВО предоставляется директору школы Кураеву Махачу Абдурахмановичу. Нилъ киналго жакъа данделъиялъул гӀилла буго нилъгун дандчӀвазе вачӀарав СВО-ялъул участник, Ибрагьимил вас АхӀмад кӀодо гьаве. ВатӀаналде къо ккараб мехалъ лъала васасул хӀалилан абулеб аби буго, гьедин къо ккарабго къватӀивахъарав, ахӀиги тӀубазабун къватӀивахъарав ккола нилъер АхӀмадги. Чанги чиясул суал баккизе бегьула, сун дуе гӀолойилан абураб. Нилъее балъголъилъун кколаро жакъа къоялъ кинабго западный мирилан абулаха, гьел ккола Европаялъул пачалихъал, гьединго рагъула блок НАТО Россиялде дандечӀун букӀин. Гьезул мурадги ккола нилъер пачалихъ биххизабе, гьеб кинабго бичӀчӀун, нилъер пачалихъалъул бетӀерас гьабураб хӀукму буго Украиналъул ракьалда гьабулеб СВО. Гьеб нилъеца битӀаралъунги рикӀкӀуна, поддерживатьги гьабула. АхӀмадицаги, АхӀмадго гӀадал цогидал гӀолохъабазги жодорго рухӀги, сахлъиги, къуватги кьолеб буго нилъерги, нилъер лъималазулги талихӀаб, рохалилаб, рорцӀцӀараб гӀумру букӀинзелъун. АхӀмад, ниж киналго кутакалда рохарал руго мун сах-саламатго тӀадвуссун вачӀиялдаса, гьединго загьир гьабула киназулго нижер рахъалдаса дуе кӀудияб баркала. Гьарула дуе халатаб гӀумру ва щулияб сахлъи. Гьанже, гьалмагъзаби, дие изну кьеха нижер коллектив, нижер хӀалтӀухъабазул рахъалдаса гьитӀинабго сайгъат гьабизе АхӀмадие. Всей душой, всей силой своей нас защитить его учили. Слово предоставляется ученикам школы. Дома. Девочка играла возле дома, маленькая, в мамином платке. Старенькие валенки знакомо весело блистали вдалеке. Топала. Ты знай, солдат, ты не один, с тобою вся страна. Терпи, солдат, как дед терпел, война — это война. Пусть тяжело тебе, солдат, и берцы пусть мозоли трут. Но знай, солдат, ты не забыт, на родине тебя все ждут. Киги цӀунун. Кьалда вуго АхӀмад, инкердахъа вац, ВатӀаналъул ахӀи ритӀухъ гьабурав бахӀарчи вуго мун гӀагараб росдай. Ракьгин гӀарац гӀоларел байтӀенил агьлуялда ракь кваназеги тӀамун, тӀагӀинаре цересан. Долараз ццулъизарун цере гӀурал хахлаби, хахал чакмабазги чӀван, чӀолеб бакӀ бихьизабе. Нилъ теларин лъугьарал сихӀирал тушбабазда, тезе гьабе дуниял, дуниял кӀочонеб хӀалалъ. Россиягин Дагъистан, лъиего къуркьичӀеблъи, надалда киниж тункун, тарих бичӀчӀизе гьабе. Надир-шагьил боялъул къисмат лъалищин абе, дол щущахъ рараб куцги ракӀалде щвезе гьабе. ГӀемерал Гитлерил ккараб ахир кӀочонеб щайин абе, Шамилил миллат цояв мун вукӀин баян гьабе. ТуманкӀ ярагъгун нужги, дугӀа ярагъгун нижги, иншааллагь, бергьинин, щаклъизе изну гьечӀеб. АхӀмад, хӀал борхизабе, намус бацӀцӀадго цӀуне, ниж нужгун цадахъ рукӀин, воре, яхӀ-рехуге. Росдал гӀадамацаги, гӀагарлъи, вац-яцазги хӀелун гьарулеб буго гьардарав Аллагьасда, хӀукму къотӀи битӀарав ТӀадегӀанав БетӀергьан, дуца тӀамураб рагъул ахир батизе гьабе. Медову Шарафутдину Чанкалаевичу. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Хириял цӀалдохъаби, учительзаби, хириял росуцоял, гӀолохъаби. ЖакъагӀан берцин ракӀалда буго анкьго моцӀцӀибе мобилизация бахьараб мехалъ, тӀоцебесеб АхӀмад дир кабинеталдеги вачӀун, гьес повестка босараб къо. Гьалеха жакъа отпускги кьун, нилъеда аскӀов сах-саламатго вачӀун вуго гьев. Дие бокьун буго администрациялъул рахъалдасан, росдал жамагӀаталъул рахъалдасан АхӀмадие гьаризе щулияб сахлъи, рохел, аваданлъи, гьесда цадахъ ругел киналго Россиялъул солдатазеги, гьединго нилъерго Дагъистаналъул гӀолохъабазеги, нилъер къаракъалъиялъе, нилъер талихӀалъе гӀоло фашистаздасаги квешал нацистазда, бендеразда данде рагъула ругел гьезие. БожихӀи буго гьезда тӀад мехирги бачун, бергьенлъиги босун, гьел киналго тӀадруссинилан абун. Жакъа гьетӀасаги рохалилаб къоги бачӀун, бергьенлъигун, тӀадруссал ва гьелгун гӀадан камичӀого нилъеца гьезда дандчӀвай гьабилилан абун. Гьелдалъун бокьун буго жамагӀаталъулги администрациялъулги рахъалдасан цо гьитӀинабго АхӀмадие сайгъат гьабун конвертги кьезе. Сахлъи кьеги, АхӀмад, дуй, вохун тайги, гьадин кидаго нижеги кьеги мунгун дандчӀвазе. Аллагьас цӀунаги, Аллагьас ккойги. Ассаламу гӀалайкум, хириял росуцоял, ракьцоял, гьитӀинал, кӀудиял. АхӀмад, Аллагьас сахлъи кьеги дуйги, дуй кӀудияб. Щайилан абуни ниж росу жамагӀат рохараб буго жакъа дудасаги, мун гӀадин нилъер дора ругел гӀолохъабаздасаги, нилъер киналго Дагъистаниял, Россиялъул халкъаздасаги. Гьаниб дица цо кӀиго рагӀи абила, нилъер ВатӀан, нилъер Дагъистан кидаги нахъе ккечӀо, душманасдаса рахчун чӀечӀо, лъутун чӀечӀо. ВатӀанияб рагъ бугеб мехалги гьенирги гӀахьаллъана нилъер гӀолохъаби, гьелъие нугӀлъи гьабула нилъер рагъалияв гьитӀинаб районадаса герой вахъан МухӀаммадзайд ГӀабдулманапов. 99-й годалъ гьадаб бакӀалде дол террористал рачӀараб мехалъ, дун вукӀана гьаб бакӀалда, гьадаб росулъ гӀолохъаби кьижичӀо. Гьединго Дагъистанго бахъана. Гьаниб картошкадалъун, гьанадалъун, хӀанидалъун, цинги гӀарцудалъун кумек гьабуна гьенире къватӀир рахъинзе кӀочӀел кӀудиял гӀадамаца цинги. Цинги ВатӀан хирияб халкъ буго нилъер, гьединаллъун нужги, АхӀмад, кидаго гьединаллъун рукӀине сахлъи кьеги нужее. Аллагьас жиндир заманалда гьебги лъугӀун, бергьенлъиги босун тӀад руссинчӀеги БетӀергьанасул хӀукму батаги нужее. Цинги баркала буго нилъер правительствоялъеги киназего, нилъ гьадинан цӀунун, нилъер гьаб рахӀат гьал гьитӀин лъималазе, нилъер гӀолохъабазе гӀолохъанлъи цӀунун гьедин гьабун, пачалихъ Россия хураб. Баркала нужее киназего. Никто войны не хочет никогда, но если враг посмеет посягнуть на волю. Мы стали крепче и близки. Наша встреча с участником СВО подошла к концу. Мы желаем вам мира, добра, крепкого здоровья и до новых встреч! Гьанже цо кӀиго рагӀи абизе буго нилъер участникас. Ассаламу гӀалайкум. Баркала, Аллагь разилъаги киназего. ГӀемераб жо бицина дица, иншаллагь, бергьенги босун вачӀанаха кинабго хадуб бицина. Баркала, Аллагь разилъаги.